Dans cette vidéo, je vais vous montrer comment installer WordPress en utilisant WAM Server. C'est une excellente façon de développer et tester votre site WordPress en local avant de mettre en ligne. WAM Server est un environnement de développement local qui permet de faire tourner un serveur Apache, MySQL et PHP sur votre PC. C'est idéal pour tester et développer les sites web. Nous allons installer WAM Server, configurer une base de données MySQL, puis installer WordPress. Pour installer WAM Server, rendez-vous sur le site officiel wamserver.com. Téléchargez WAM Server en fonction de votre machine, s'il est 64 bits ou alors 32 bits. Cliquez sur cela pour faire le téléchargement. Une fois le téléchargement effectué, suivez le processus d'installation afin d'installer WAM Server sur votre machine. Une fois WAM Server installé, vous verrez une icône de WAM Server sur votre barre de tâches située en bas de votre écran à droite. Puis, vous allez voir l'icône en vert. Si l'icône est en vert, cela veut dire que tous les services fonctionnent très bien. Si l'icône est orange ou rouge, cela veut dire qu'il y a un problème sur votre WAM Server. Cherchez à résoudre le problème. Alors, cliquez sur WAM Server et choisissez PHP afin de configurer la base de données pour installer WordPress. Vous verrez une interface comme celle-ci. Si vous avez une interface de page de connexion et lorsqu'on vous demande votre nom d'utilisation et votre mot de passe, le nom d'utilisateur par défaut est root et le mot de passe est vide. Cliquez sur connexion afin d'accéder à cette page d'accueil de PHP Maintenant, nous devons créer une nouvelle base de données afin de installer WordPress. Cliquez sur nouvelle base de données et ajouter un nom à votre base de données. On va ajouter WordPress underscore BD. Il est maintenant temps d'installer WordPress. Rendez-vous sur le site officiel de WordPress sur le lien wordpress.org. Puis, allez pour télécharger la dernière version de WordPress. Cliquez sur Download ou téléchargement afin de télécharger WordPress. Une fois le téléchargement effectué, cliquez sur WordPress afin de dézipper WordPress car il viendra en fichier zip. Nous allons maintenant extraire WordPress. Une fois l'extraction terminée, allez et trouver le fichier de votre WordPress, puis ajoutez cela vers votre base de données. Nous allons maintenant ajouter WordPress dans le fichier de WAM Server afin que nous puissions lire cela sur notre WAM Server. Alors, copiez le fichier, puis allez sur le dossier de WAM Server et recherchez le dossier www et cliquez dessus. Dans ce dossier-ci, c'est ici là qu'est stocké tout ce qui a trait avec, lien à voir avec vous, les projets de développement, les sites, etc. Renommez maintenant votre fichier WordPress en laissant tout simplement WordPress afin qu'il soit plus lisible sur votre WAM server. Car si vous laissez les chiffres, il sera un peu difficile d'écrire cela. Alors maintenant que vous avez ajouté votre dossier WordPress, maintenant allez tout simplement sur votre navigateur web et recherchez localhost bar WordPress afin de lire le dossier WordPress. Alors maintenant, vous verrez que votre dossier WordPress va automatiquement s'afficher ici là avec le index de WordPress, avec votre dossier WordPress que vous avez au préalable ajouté au fichier www. Alors voici ça là. Cliquez sur WordPress afin de lire votre WordPress et configurer votre base de données. Alors là maintenant, choisissez la langue et continuez. Alors, vous verrez un message de bienvenue sur WordPress. Avant de commencer, vous aurez besoin de connaître les éléments suivants: nom de base de données, identifiant MySQL, mot de passe de base de données, ainsi de suite. Alors, ceci, c'est les informations sur la base de données que nous avons créée au préalable avec le nom WordPress DB. Alors, nous allons maintenant cliquer maintenant sur c'est parti afin de configurer ces informations-là. Alors, le nom de la base de données que nous avons installée, nous avons au préalable créé WordPress underscore
BD que nous avons créé au préalable. Comme identifiant MySQL, le nom par défaut, c'est root et vous pouvez laisser le mot de passe sans rien mettre, localhost et maintenant les préfixes. Maintenant, lorsque cela fait maintenant, vous cliquez maintenant sur envoyer. Alors là, vous pouvez maintenant lancer maintenant l'installation de WordPress. Alors, c'est comme ça que l'on fait pour installer WordPress avec WAM Server.